Si, awe 31 di mei ta Dia Internacional di Bisa No na Tabaco. Tur aña FADA ta para keto riba e dia aki, anto eigenlijk pone extra enfasis riba un topico asina importante, mirando cu henter aña nos ta enfoca riba esaki caba. E aña aki e tema mundialmente ta pone hopi enfasis riba nos muchanan, nos hobennan, pa eigenlijk proteha nan di loke ta e parti tabaco. Nan ta pidi industrianan grandi pa no usa hobennan como nan target, eigenlijk den propaganda. Y ora nos ta papia di e producto cu nan tin pa algun tempo caba cu ta vaping. Dus esey ta e topico e aña aki. Unda cu fada tambe ta para keto na esaki. Nos ta traha un video tambe awe cu ta duna informacion eigenlijk kico ta e consecuencianan a largo plazo di loke cu ta un momento di tabaco. Dus cuanto hende ta muri eigenlijk pa aña den e caso aki. Esey nos a presenta tambe den un video. Nos por a wak tambe cu WHO a pone cifranan cu tin 37 miyon Hóben entre edat di 13 ku 15 aña mundialmente ku ta hasi uso di tabako. Esei ta sigur un sifra sumamente preokupante, mirando ku na un edat relativamente hopi yòn, nos hóbennan ta hasiendo uso di tabako den forma di vape, ku e konsekuensianan ku esei por tin. Sigur ku si, nos tin hopi aña eigentlik ta papia di vape. Ora ku e no ta asina popular mes, fada ta ta konsientisá di esaki, pero huntu ku e chala di sigaria. Despues ora ku nos a ripará ku hopi skol, hopi mayor a kuminsá aserká nos ku e preokupashon, nos a buska mas informashon di vape, unda ku esaki ta un tópiko riba su mes. I sigur e aña aki ta ta un di e añanan ku nos a duna mas hopi di e charla aki, unda ku ta brinda informashon kiko presis ta vape, kiko tur e ta kontené tambe, kiko tur ta e riesgonan a korto i a largo plaso. I nos ta duna nan den skol básiko, skol sekundario, pero tambe nos ta duna informashon aki na mayornan. Loke nos por bisa ta mas o menos imaginá un klas di 30 mucha, 30 hóben, konta ku mas ku mitá sigur a sea eksperimentá ku vape òf ta usando vape. Nos hóbennan no ta tur ora asina fásil nan lo atmití di ta hasiendo uso di esaki, pero sigur resientemente tambe tabata tin pa loke ku ta enkuesta di steps ku tambe nan a hasi diferente research riba e kaso aki unda ku e porsentahenan tambe ta hopi halto den e kaso aki. Dus e ta alarmante ku nos tin asina hopi hoben ku ta hasi uso di vape. Nos tin di bisa mas hoben kompará ku adulto den e kaso aki i tambe pa rekordá tur hende eigenlik ku e lei di tabako ta indiká ku bo mester tin 21 aña pa bo por kumpra kualkier produkto ku ta kontené tabako i den e kaso aki inkluyendo vape. Hopi, hopi erg, ban pone asina. El a dura sigaria hopi aña, ora ku nan a bin ku nele pa bo bisa presis kiko tur ta e e kousanan dañino pa salud. Vaping awor tin un par di aña eigenlijk ku el a bai un tiki fo'i kontrol. Dus e ta bai dura tambe un tempu ku por bisa definitif kiko ta e dañonan, pero si nos por skucha di diferente speshalista di pulmon eigenlijk, enfermedadnan ku ta bai bin ku lo por bai bin a kousa di esaki. Bo tin por ehèmpel un ku nan a duna e nòmber komo lung popcorn cancer, den e kaso aki pasobra ta haya mende bala na pulmon tambe. Tambe nos por a skucha resientemente di speshalista di pulmon un ta ke por trigger epilepsia den e kaso aki. Dus e dañonan ta hopi grandi i esei ta informashon ku nos ta keda brinda na komunidat, speshalmente nos hóbennan. Sigur eigenlijk awe nos ke para keto duna èkstra atenshon na nos hóbennan, nos mayornan, pa ban papia un tiki mas di e tópiko di vaping. Papia ku bo yunan na kas òf si bo tin muchanan serka di bo, splika nan kiko tur vaping ta kontené, ke tin nikotina tambe den meskos ku sigaria. E diferensia ta ku manera nos muchanan mes ta bisa, Jefrou, pero e ta hole dushi, Jefrou, e ta smak dushi. Pero e ta e mesun peliger eigenlijk ku sigaria, solamente e tin un otro, ban bisa un otro kostuum bistí eigenlijk, pero e ta mesun dañino. Si komo adulto bo no ta sigur di informashon òf bo ke trese bo yu serka nos na fada, por libremente nos lo brinda tur e informashon nesesario.